amat rumahnya. Udah ketahuan emang kita, kalau misalnya lu berarti begini kali begitu. Begitu. Ya begitu. Muka gua seperti ini. Tuh begitu kan? Ya. Tuh begitu. Coba lu pasin kira-kira muka gua pas apa kagak. Ini nih sih pada belok-belok begini sih Den nih. Pada nagrok nih dia Den. Noh, udah pas gitu. Belum. Kan gimana? Jangan kedusan susah ngapa orang meluh. Muka sih kayak orang susah aja lo. Kelihatan, tak kelihatan belum? Jadi berbalik begini jadinya nih. Udah. Tuh. Ada ini. Udah, berarti coba lu di sini duduk dekat gua biar muka lu kelihatan, jangan muka lu demek banget lu kayak kanebo abis kecebur di koyak. Bukan kering lagi sekarang. Ya kering, udah kering banget dompet kita udah orang duit. Itu dia dari mana orang belum itu dia, kalau itu dia makan itu dia, berarti udah kelihatan itu dia. Kok sekarang belum? Lah belum. Kita kan ini puasa terakhir di bulan suci Ramadan. Ah. Ini ngapa muka kita jadi burak begini sih ya? Hah? Di sini? Malah cahaya. Cahaya, berarti kalau cahaya kita balikin lagi nih kalau gitu. Lu puter lagi. Cut. Cut, sama baik udah emang muka kita jelek, udah biarin dah. Demek. Iya tuh, iya. Udah biarin biar nongtot ini biar kelihatan lu keduselan aja lu. Iya, orang pada anu. Ya, seperti biasa. Kita ketemu lagi dan sekalian. Hah? Yang wabil khusus ini buat yang ada di wilayah Jabodetabek. Jabodetabek. Jabodetabek di acara Pantun Cepat dan acara Kocak Komentar Cablak. Sekarang kocak, main tablak. Jadi seperti itu kan? Ya. Jadi kita bagus. Jadi muka kita emang di sini demek banget ya, mendingan Emang? kamera belakang depan aja kali. Sama aja. Ah, belum tentu Den, lu sama aja sama tuh kan gerbek gitu tuh. Ah, jelek pisan ini kita gambar kita kagak ada cakep-cakepnya kita. Apaan? Coba kita balikin dulu, pengen tahu dah. Muka lu di sini nih. Ini kita balikin ke sono, kita, ini kali nih. Tuh. Tuh, kan muka kita kelihatan tuh rada sumriwah namanya muka kita. Tuh. Ada mana? Muka lu jadi kelihatan ganteng kalau begitu. Sama aja. Sama aja. Apa gimana sih lu? Muka lu beda kayak gitu, sama aja. Lu kadang-kadang suka anu lu. Oh, ada orang dia terang banget tuh. Berarti sono. Oh, nih. Tuh. Tuh, mendingan tuh ya. Ya. Mendingan tuh. Tuh, jumpel balik. Nah. Muka gua ketutup dong. Iya. Orang apa berarti ini kita kemariin nih. Tuh. Biar orang-orang pada tahu emang kita nggak punya modal buat kamera. Emang. Ya. Kan jadi ribet banget ini jadinya nih. Ini kemarin nih. Udah lah ngomong aja lu, ngomongnya bacain pantun, ada pantun ke pantun. Ada. Nah kali ini kan mendingan tuh, ya kan? Nah itu agak gantengan dikit saya. Ganteng dari mana muka lu begitu-gitu juga lu kayak anuan, muka lu kayak pantat ayam gitu-gitu juga lu. Gimana? Ya jelek gua juga. Oh, Iya. jelek juga. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah kita tetap bersyukur. Lu udah beli baju baru. Belum. Nasi goreng kuitang, salam wadidau. Pekalongan hadir, pendengar. Salam. Ya dari Jawa Tengah. Sono lu dari Jawa Timur. Tahu kagak lu? Kagak tahu saya. Ya nih, nanti siapa tuh? Dari Lambang Sulaiman. Ada Ahmad Driver. Kacanya ngomong aja lu baluan aja yang baca WhatsApp. Tahu ini. Iya, jadi muka lu gara-gara lu juga sih muka lu. Ini ya. Ada, gua cariin, lu tenang aja lu. Dari mana tuh hordengnya? Biar bagus lah, apa gimana kayak ini. Ah, coba itu. Biar di sini nih, berarti di sini nih. Lah itu punya siapa? Ini rok siapa ini? Lu kan ada punya rok si Iing kali ya? Bisa jadi. Iya bagus lah. Dan seperti biasa kita hari ini di acara Kocak ada Ahmad Rip, kacanya tutupin hordeng Bang Cablak. Mudah-mudahan semuanya sehat. Udah dah nggak apa-apa lah. Yang penting kita tujuan kita menghibur walaupun Ya. kita gimana juga. Terus ada Bang channel siaran TV musik dangdut digital Tangerang hadir. Ya. Ini selamat gini hari, selamat menjalankan ibadah puasa. Lambang Sulaiman Pekalongan itu Jawa Tengah Bang Cablak. Salah lu Jawa Tengah, kata lu Jawa Timur. Lah, siapa bilang tadi? Gue bilangnya Jawa Timur, ini dia bilang Jawa Tengah, berarti yang bener Jawa Tengah. Jawa Tengah sebelah mananya? Dekat Lenteng Agung. Oh. Nah, kita seperti biasa di acara Kocak Komentar Cablak. Tablak. Jadi yang mau nanya masalah Lebaran boleh lah. Boleh. Ya, yang mau masalah kehidupan rumah tangga juga boleh. Ya, ini kerusakan amat sih gerunung Udah gerunung. begitu aja udah. Ya bukan kan kita anu. Ya, Bang, gelombang radio. Weh, Bang. Kenapa? Jangan kita Bang, gelombang radio. Gelombang radio apaan ini ya? Ada Iriansa Muslim, salam wadidaw dari Depok, Bang. Udah ganteng, jangan bergerak mulu, pusing lihat. Pusing ya, Bang? Bagaimana kalau ono kita inin dulu. Apa? Apa ono kita matahari kita kecilin dulu. Bisa jadi. Bisa, Biar Bang. jangan terlalu gede. Bisa. Gelombang radio Bang Cablak 106,2 FM no. Nih. Virus radio kan ada. Ah, ya. Dan seperti biasa Cablak mau nah, di sana ada kan ada job cadut bisa habis Lebaran banyak kagak pakai panggung ya. Kagak pakai, ada Bang Nggak Boang pakai, Bang. Ajari. Nggak pakai panggung tuh. Nggak pakai panggung, Bang Boang Ajari ini lagi pantengin Benz Radio. Seperti biasa Cablak mau bacain pantun nih. Ya. Pantun sebelum kita masuk di acara kocak, oke? Oke. Oh ini nih, assalamualaikum Edi di Kunciran Bang. Pantun Bang, ada ikan namanya ikan patin. Ada jawaban pastilah ada yang bertanya. Mohon maaf lahir dan batin, tolong dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya. Amin. Salah ya? Lebar tengap-cengap lu kayak ikan gurame lu. Itu dari Bang Edi tuh. Bang Edi mana nih Pejaten? Bang Edi, baca aja Bang Edi. Oh, Bang, Cablak, aneh Jamal di Mersia, Pondok Cabe mau kirim. Ah, kagak mantun, kagak resep. Ya, mantun. Iya, kagak resep. Coba lagi. Ya, kenapa pensil alisnya make alis buka apa nih? Alisnya. Bang, kocak, komentar, cablak. Yuk, sekarang kocak, komentar, cablak. Coba. Kenapa pensil alis makainya di alis bukan makainya di buku? Ini dari Bang Hasan Hasan. Pamulang. Kenapa pensil alis makainya di alis bukan di buku? Hah? Ya, karena kalau di buku belum dapet THR. Belum dapet THR dia. Ya kan kalau di buku kita tanda tangan kwitansi. Bang Hasan Tompel, Ya. ini rezeki dari perusahaan tolong ditandatanganin di buku. Oh iya. Ya kan? Kalau misalnya pensil alis ditandatanganin di Hah? buku atau di alis, bininya Mbak Noni akan marah. Marahnya? Iya, orang Bang Tompel matanya kecolok. Rubuh beneran tuh gua. Ya, Bang Hasan Tompel yang penting mah gumbira bae dah ya. Kanan. Terus juga ada Udin Meruyung. Ah, kagak bisa mantun orang resep ya. Orang mantun kalau resep mah resep kan. Ah, Bang Cablak, ane ucapin selamat ulang tahun buat kembaran ane Uceh. Siapa nih? Ya, kembarannya. Siapa kembaran ente, Bang Hasan Tompel? Uceh. Si Uceh, selamat ulang tahun buat Uceh. Ya, semoga sehat walafiat Bang Salihun punya duit receh. Ya. Duit recehnya kecebur dekat sumur. Ah. Ya, selamat ulang tahun buat Bang Oce. Kata Bang Hasan Tompel, semoga sehat dan panjang umur. Amin. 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 Allahumma amin. Tereroreng. Udah nggak ada. Oh, nggak ada. Kita baca lagi. Bang Anim BK. Bang Anim BK apa tuh ya? Pantun ceplas-ceplos. Iya. Buset, udah panjang amat ini. Baca Wah, di dong. Si Eka pergi ke Kauripan. Cakep. Bambu dianyam menjadi bilik. Cakep. Yang berpuasa lanjut menuju berlebaran. Heeh. Yang tidak berpuasa disuruh putar balik. Wadidaw. Ya. Wadidaw, udah kayak kitiran, bolak-balik, Oh, bolak-balik bolak-balik. dah. Iya bener. Itu pasti Bang BK Amin. Iya, dia mah sering muter-muter emang. Ya, ah, ini nih. Assalamualaikum, aneh Bang Murtado Juanda, Sugu Tamu Depok, Bang belajar mantu tarik meteran nyok. Ah, kita bikin empang. Jangan lupa isin air kasih ikan. Ah. Lele juga tongkol. Maaf besok Lebaran aneh nggak makan bipang, aneh doyan petet lalap dan sayur jengkol. Wadidaw, wadidaw. Sayur jengkol, nasi uduk, Ah. lagi merengkol, langsung duduk. Kocak, komentar, Cablak. cablak ya. Nah ini ada siapa nih kira-kira nih? Siapa itu? Bang Cablak, ah, Bang Wandi, Albert Gunung Sindur hadir Bang Cablak. Belum punya baju lah, belum punya baju baru ngomong sama kita. Emang mau dikasih emang? Ya bukan, emang kita bapaknya sekali minta baju baru sama kita. Itu dia. Kalau lu nggak, ini dari Bang Anu nih, Bang Wandi sini sini nih. Bang Wandi tonton dong channel YouTube Cablak Wadidaw sekarang lagi live. Nih Bang Wandi, gua kasih baju buat lu. Tuh. Tuh. Mantep kan? Buat Bang Wandi kita kasih baju. Oh, bajunya nih. Tank tap. Hah, tank tap. Tank tap. Namanya? Iya. Oh, pantes itu. Oh, iya. Oke, siap. Oke. Oke, selanjutnya kita buka telepon tar. Nah, coba kita lihat di live-nya yang mau nanya. Kita belum bacain lagi nih. Ada Lambang Sulaiman udah tadi, channel TV udah tadi, Ajari Buang terus ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Oh, nggak tahu, berarti dia ini nih apa? Ngeloading ya? Heeh. Iya, ngeloading namanya. Iya kan? Ngeloading. Iya, ngeloading, lu kagak ngerti ngeloading lu, Ngeloading. bahasa lu susah banget, lu kagak ngeloading. Ini salah, ini yang tadi bukan yang ini nih, ini kita hapus. Tuh, Iya. kita hapus. Iya, maja itu mah beda. Lu mah kadang-kadang suka kagak ngerti. Mana? Bukan Tuh. ini, bukan ini yang Bukan. tadi. Harusnya yang mana tuh? Oh, ada suwe. Eh, kok ada iya sih? Oh, salah lu. Seharusnya sini nih, ini ketik. Lu kan nggak bisa lu baca no. Alus Mana? Sobari, channel Bang Cablak, Lebaran mau kemana? Wow. Terserah aku dong mau kemana juga. Memangnya kamu telah memikirkan aku. Kali aja pikirin. Dapat Alus Sobari, Bang, saya dapat baju kagak? Dapat baju sih lu kagak dapat, cuman dapat ucapan. Ucapan apa? Syukurin nggak punya baju baru. Aduh, ada kadang-kadang nih suka kagak danta ya orang ya. Iya. Suka-suka anu namanya, suka apa? Ngomong dong, jangan diem aja lu. Saya begini orangnya. Begini-begini mah lu apa gimana? Begini-begini model lu apa gimana? Model lu emang begitu. Kagak ada. Oh, bukan ini lain. Kok nggak ada sih ya? Ini di channel siapa ini? Lah gua. Hah? Itu ada gini kan? Eh. Ah, gua punya pakai punya lu. Nah, apa? Gua ogah tangan lu kotor lu, tangan lu belum cebok tangan lu. Lu aja itu urusin, ngapain lu gua ngapa lu? Aneh, bacain. Aing nanya nggak? Mana ya? Oh, ini dia dari Anto Sudiarto. Apa Mantap tadi? Bang Cablak. Hah? Mantap Bang Cablak. Nanya nggak dia? Kagak. Ya, gua Dia nanya. Ya dong, yang tanya dong, yang ada nanya Nih, siapa? Ya. Dari FBR apa Go 2000 apa? Ah, lu kagak begini dulu ya. Kalau lu bego banget lu, susah banget lu. Cabang Cablak ada Yodi Kocak komentar, Cablak. komentar, Cablak. Cablak. Komentar. Oke Bang, saya mau tanya kenapa Hari Raya Idul Fitri identik sama ketupat? Kenapa Hari Raya Idul Fitri identik dengan ketupat? Hah? Soalnya kalau tanpa ketupat tidak ada Idul Fitri. Jadi kenapa Idul Fitri identik dengan ketupat? Hah? Karena zaman dulunya cerita punya cerita di kampung gua yang bikin ketupat itu adalah si Fitri. Si Idulnya ngapain? Itu Hah? lakinya? Artinya, Idul. Oh. jadi identik dengan Idul tupat. Tupat. Kenapa Idul Fitri identik dengan ketupat? Hah? Karena yang pertama kali menciptakan ketupat adalah si Si Idul sama si Fitri. si Fitri sama si Idul. Oh. Begitu? Begitu ya. Ah, Anda setuju? Setuju. Kalau nggak setuju, gue pecat tuh jadi anak gua. Ya. Bang Cablak. Ah, apa nih? Ah, lu teman Apa? tadi nih banyak banget ini tadi ada teman-teman kan banyak kepada yang pada live nih. Halo Sobari, terima kasih. Terus ada FBR kos gardu 0200 Betawi, daun bayam banyak uletnya. Hati runyem, apa obatnya? Cie. Oh, itu gardu. Gardu anak FBR. Oh. Gardu 020. Daun bayam banyak uletnya. Hah? Hati runyem apa obatnya? Apa? Boleh dong gua bilangin. Kasih tahu baca kan? Ah. Boleh dong. Daun bayam emang banyak uletnya. Ah. Uletnya Uletnya? mati disiram air karbit. Cakep. Bener kan? Iya. Kepala runyem apa obatnya? Obatnya gampang, lebaran gini mah punya duit. Itu dia aja lo, sama amat lu. Yang belum ada. Punya duit lu. Nggak punya. Sama gua. Bang, Bang, saya dapat baju enggak? Oh, tadi udah. Oh, udah. Ini ada ini nih. Den Bagus, liar Bang, mau mudik orang jadi ini. Ya. Mudiknya mah jadi. Jadi. Balik yang kagak nyampe-nyampe, Itu muter-muter dia, di situ muter aja. juga. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Muhidi Wijaya Muhidi, Bang Cablak, kocak. Komentar Cablak. Nah, ke Pabuaran beli pisok, daun Cakep. pisang banyak yang bolong. Ya. Lebaran Bang Cablak udah besok, belum punya baju-baju atau kaos oblong. Tenang, Tenang. tenang. Lo Lebaran udah punya baju belum? Ya, belum. Lo mau aku kasih kaos? Kaos apa? Kaos lampu. Itu udah punya. Lagi kalau Lebaran mah jangan segala mikirin baju. Yang penting Lah iya, lu mikirin baju gila lu, gila baju lu pikirin. Lu pikirin mah bini lu madang apa kagak. Anak lu jajan apa kagak, itu lu pikirin, baju lu pikirin. Orang danta lu. Ah, kita buka telepon Telepon di 275 99 190 90. 190. Ah, lu mah kagak ngerti. Ini bisa punya siapa ini? Dia, Mana? ini YouTube. Gak tahu punya siapa ini. Punya aku. Oh, Aku dan kamu pasti cinta padaku. Matanya kali. Masa Wah. laki? Ya gue juga kagak mau ah demenan sama lu. Gue kayak kalau homo milih nggak kayak lu, Den. Najong toko. Najong toko bel Nina. Lu kadang-kadang orang suka aneh-aneh aja lu. Ngomong lu. Gue males banget gua ngomong lu. Lu kadang-kadang orang suka aneh-aneh. Tuh kan. Ya coba itu. Ngecek apa sih? Suara lu jelek di sini kagak bagus. Lah, kan saya udah pernah latihan vokal saya. Latihan vokal apaan lu? Lu nyanyi-nyanyi kayak kebo manggilin hujan. Nah. Ya kata kamu bagus. Bodo amat ah, lu mau anu banget lu orang ini bisa. Ini berarti ntar kita hapus ini nih. Iya. Jangan ini bener, ini bener. Tadi Benar. bener, tadi lu anu-anu aja, gua mau anu aja lu. Salah itu, salah. Lah ini punya lu, ngapa gua Iya. jadi gua jadi Oh, ini. ini PA itu biarinin. Itu biarin. Itu biarin. Ya. Bang Cablak, Ya. Aoi di Pondok Miri Rawakalong Gunung Sindur. Lagi mantengin Bang Cablak. Bang Kuton. Ya. Oh, Bang Kuton, Bang mantun Bang ya. Bukan bangkotan kan? Bangkotan mah lu. Oh. Lu kadang-kadang lu bangkotan lu. Mana? Buah nangka dibeli gagah, Iya. ada genteng dibelah dua. Kagak nyangka dan tiada diduga, Bang Cablak ganteng juga. Gue yang ganteng, lu jelek, lu jelek, lu jelek, gua ganteng. Oh, saya kagak ada itu. Lu jelek, gua ganteng. Gue ganteng, gue ganteng, gue ganteng. Ah, lu jelek doang, duit orang gablek. Mendingan gua biar kata gue jelek juga duit. Kenapa? Orang punya juga. Sama aja. Ini, Pak. Ini gua lagi cariin, kagak ada yang tes doang. Tes, Emang. tes, tes. Testing. Ya, orang pada belum tes, pada bunting. Buset, Ini soalnya pada kenapa ini? Pada balik kampung kali orang. bisa jadi. Iya, pada anu nih, pada orang danta nih. Baca lagi dong, ada nggak tuh? Ya, terima kasih buat Yodi Nyoi. Mana? Itu tadi. Oh, udah tadi ya. Udah itu. Yodi Nyoi, Adil Sobari, udah terima kasih. Terus juga, nih David Wirayuda. Saya setiap hari pantengin live streaming sama radio. Weh, Mantap. karena Anda setiap hari Abang David Wirayuda memantengi dan streaming tiap hari, Anda mendapatkan hadiah ucapan selamat Hari Idul Fitri. Yeay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Yang ulang tahun siapa? Tahu. Ah, ayo kadang-kadang suka kagak danta orang kagak ulang tahun. Halo? Siapa nih? Halo? Enggak ada yang nelfon. Nggak ada. Iya, gua mah kali aja. Hah, Bang, backgroundnya bikin sepet mata. Berarti emang ini nih panas nih, pala kita nih di belakangnya nih. Nasi Narasim, makasih ya Bang. Mohon maaf, ini kita handphonenya emang udah jelek. Iya. Iya, belum ada yang ngebeliin. Itu dia. Heeh, kali-kalinya ada handphone yang bagus, cuman dicabut sama kolektor. Emang handphone boleh ngutang. Makasih buat Bang Yasin, Nari Yasin. Udah udah memberi informasi kepada kita kegantengan Bang Cablak nggak terlihat. Wadidaw. Emang nggak kelihatan? Kagak kelihatan. Berarti bener-bener kagak kelihatan dong kegantengan gue. Ya, terima kasih buat David Wirayuda juga, terima kasih. Mudah-mudahan sehat walafiat David Wirayuda. Ya, ini ngomong-ngomong, lu lebaran cita-cita lu mau kemana besok? Ya di rumah aja. Nah, orang gablek duit berarti dah. Di rumah aja. Mau bagaimana, Bang? Orang kayak gue dong lebaran ke rumah orang. Ke orang mana? Ya gue mah jangan don madang di rumah orang. Don madang doang. Iya. Kocak, komentar, cablak. Tuh kan kagak mau diem, mau di kemana lagi lu? Kemana lagi tuh di utak-utak. Aduh, di rumah dah. Ngeblit. Kan kita ke ciri lokal, kan jadi silo banget jadi. No, jadi silo banget. No, jadi silo tadi bener, bener tadi. Oh, tadi bener. Bener. Gini. Ke sono. Ah, lu mah salah. Ah, jadi aur-auran lo, jadi muka lo udah kelihatan PA. Wah, udah bentuk kayak tadi juga lu. Gini, Bu. Lo ini muka lo kelihatan ada. Ableh layar po genset absen Bang Cablak. Absen Mana? kerjaan. Absen aja. Absen. Ableh. Ya, Hadir begitu dong. Ableh. Hadir. Yasin Naryasim. Hadir. Wirayuda. Hadir. Bang Kuton. Hadir. Muhadi Wijaya Mudi. Hadir. Kocak komentar cablak. Jadi seperti biasa yang mengikutan acara sini di acara kita yang mau nanya-nanya punya keluhan masalah keuangan, Nah, itu dia. Masalah rumah tangga, Kalau keuangan jadi bahas pokoknya. Jadi bahas ya. Ya. Terus juga ini nih Ableh Layar Pro, kalau lu punya masalah-masalah genset ngomong dah. Sama dia. Ya iya lah sama kita, emang kita tukang genset. Lu norak banget lu. Hilang kan suaranya orang ada nih. Tuh. Coba itu. Bukan dipencet-pencet bae lu mah apa-apa anu banget lu. Ora danta pisan ora koyo. Udah. Udah pentak udah. Itu tadi pencet. Iya dah. Halo? Hah? Assalamualaikum. Bu. Waalaikumsalam. Orang mana? Ceplos ceplos, kocak, komentar cablak. Ya siapa nih? Mulyadi. Siapa? Mul. Mul. Siapa sih lu? Tong. Mul mul mules dobol berarti. Ini acara pantun. Ya terserah gua mau acara apa kek, nggak perlu jadi anu amat lu. Ya kali acara nangis. Ngapain? Pantun nggak dikit? Mantun mantun main mantun Mantun. mantun mantun. Ya mantun Den. Lah? Bang Mul. Ya, Mantun. Ada orang lagi motong kebo. Cakep. Ya, ada raksasa lagi lewat. Nah, Kata bilang kan ini hari lebo. Iya. Puasa lagi mau lewat. Nah, kagak nyambung. Jadi ada sambungin baik. Lah urusan kagak nyambung, udah nyambung. Soalnya kenapa udah nyambung? Soalnya tadi ada raksasa lewat. Iya. Puasa lewat itu Lewat. juga berarti. Kakaknya. Puasa udah mau habis nih, jadi lewat udah. Ya tapi kan lu mantunya tadi ada raksasa lagi lewat, bener kan? Iya. Ya masa ujungnya lewat lagi? Ah, Lewat kagak lagi. nyambung. Mendingan nanya aja dah. Nanya, Bang Mul. Ya. Mencablak. Ngapa? Kenapa disebut lebaran? Apaan? Iya, kenapa disebut lebaran? Kenapa disebut Lebaran. Hari lebaran. Hari apa lebaran nih? Hari lebaran. Lu bilang tadi nanya kenapa disebut lebaran, sekarang hari. Ya, kenapa disebut hari lebaran? Lebaran aja dong. Oh, jangan pakai hari. Lah iya, lu nanya pertama kan lebaran. Oh, sejelek apa kan lebaran oh, hari kagak ada ya? Dia lagi yang nanya pertama. Pertama. Lu mau nanya apa? Kenapa orang disebut orang Betawi lebaran? Lebaran. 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 Kenapa disebut lebaran? Lebaran. Nah. Tiga suku kata. Le. Le-nya lemes kalau kita nggak punya dapat duit THR. Ba. Be. Be. Be-nya. Ah. Bersama-sama kita nangis lebaran nggak punya duit. Ran. Rannya. Rada, rampuh hatiku. Ah. Ya begitu aja dah. Begitu aja, begitu aja. Emang kenapa lu? Ya enggak, begitu aja. Lu udah makan? Belum, siapa mau ngasih? Lah kan puasa. Ya ntar malam. Sore dong. Ini buat cablak sama Denny mah tugas. Ya. Ya. Ya, ini udah izin dulu, izin dulu kalau Kacau gitu. kita mengudara salah-salah kata. Nah, Ya, mudah-mudahan cablak sama Denny terus betah aja di situ. Betah. Betah. Ya, biar pada sehat Gua mah betah banget di sini selama lu nggak pernah main kemari, gua betah. Kalau lu datang kemari, gua kagak betah. Itu langsung kabur pulang. Nah, udah, nanti pulsa gua Ya, langsung. nanti pulsa gua habis. Iya, Bu, sedalik. Lah kan lu yang telepon. Jadi, ya, Assalamualaikum. Entar kalau lu telepon pulsa gua habis lu. Itu si Mul. Ah. Ada Guntur Yahyo, apa kabar? Mantap, Bang Cablak, ganteng. Guntur Grab. Weh, teman-teman Grab mudah-mudahan sehat walafiat ya. Tetap semangat, bener kan? Iya. Tetap semangat teman-teman Grab, oh, teman-teman ojek online yang Grabnya, yang Gojeknya, taksi online semuanya. Mudah-mudahan di bulan suci Ramadan ini yang besok kita bakal ketemu bulan apa? Lebaran. Lebaran. Bisa sehat walafiat. Yang Amin. intinya adalah kita sehat walafiat. Sehat dulu Ya, berarti. jangan lupa komen, like, subscribe. Ya. Komen, like, subscribe. Ya. Minta tolong dah, tolongin gua ya di komen, like, dan ditekan itu loncengnya. Jangan lupa di Tekan. Share. Share apa itu, apa sih? Share. Oh, share ya. Jangan serokan ya. Jangan serokan. Kalau serokan muka lu dong. Kok tahu aja? Ya kecil muka lu kayak ikan lele. Ada Cokai Cokai. Bang Cablak, Lebaran ora lewat rumah saya tahun ini. Iya, yang jelas Lebaran nggak boleh lewat rumah Anda. Iya. Karena saya tahu. Kenapa emang? Ya karena Anda nggak ada di rumah. Oh, dia kerja. Iya. Kalau dia ada di rumah, mungkin dia akan lewat rumah lu. Karena dia mau Lebaran. Iya. Ya kan? Bang Cablak, Lebaran nggak lewat rumah saya. Ya kan? Ah. Ya nggak lewat, soalnya ketakutnya dia lewat rumah lu kagak ada. Jadi nenamu kalau nggak ada orang, orang gimana? Apa gimana? Kayak gitu ya. Ada Yopi Bau, Pejaten Barat hadir, Bang Cablak yang ganteng. Yopi Bau. Bau. Ya, Apaan dia? Lu tanya aja kira-kira bau apa. Yopi, bau apaan? Yang gua tahu sih Yopi baunya beda. Bedanya? Ya baunya lain beda, kalau dia sih baunya banyak duit. Alhamdulillah. Iya, kalau kita kan baunya bau curut. Oh iya benar. Ya malam kamera kita pakai handphone jadi kurang bagus juga, mohon maaf ya. Iya. Pengen sih ada yang beliin. Itu dia. Iya. BNS Radio, Radio Betaya satu-satunya, kita buka telepon di 275 9190. Halo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, siapa di mana nih, saudara? Dari Depok, Bang. Depok. Iya, volume abang aku yang ganteng, volume radionya di situ tolong dikecilin sedikit aja. Tuh kan kedengeran banget ya. Siapa ini? Muka Siapa ini? Tambah. Hah? Oh, ini Aliando. Oh, Aliandong. Aliando ini yang memeran ganteng-ganteng serigala. Oh. Gua yuk yuk gua yuk. Oh, ini aki-aki PA. Oh, aki PA. Iya. Ini. Iya. Iya, temennya si Al Sobari tuh. Ini. Heeh. Blak, muka lu rebek banget, Blak. Nggak kelihatan, Blak. Nah, kelihatan kalau di situ di YouTube kelihatan lah. Itu rebek dari sini tuh. Bukannya rebek, muka kita ini di sampingnya di si Denny. Oh, nah, alingin baju belakangan tuh, lu baru bagus tuh kayak Denny tuh. Apa? Dialingin ini. Dialingin. Susah. Deh, bukan muka lu, belakangnya. Belakangnya? Iya. Udah ngomong Den, Den. Gue begini aja, gue begini aja. Ya udah gitu aja ya. Ya, udah ngomong. Kagak bisa. Kagak bisa. Bosen lah, iya. Dia mau nanya kali, dia mau nanya kali. Mau nanya apa? Mau nanya apa? Soalnya di belakang lagi jemur. Jemur pakaian. Gua mau nanya apa? Aduh, Den, bingung Den nanya, Den. Lah, gimana? Ini nelfon pasti ada mau nanya. Apa mau pantun kali? Komentar Cablak. Nah, itu. Kocak. Iya. Kocak. Orang kalau ini tradisinya kan orang kalau lebaran beli daging nih. Iya. Tradisi beli daging. Iya. Kenapa sih harus beli daging gitu, Den? Hah? Harus beli daging tradisinya. Kenapa sih harus beli daging? Kenapa? Apa tadi pertanyaan pertamanya? Ya kan kalau lebaran tradisi harus beli daging nih. Kenapa sih harus beli daging? Ya salah tradisi. Hah? Ya salah tradisi. Siapa suruh dia beli daging? Lah kita mah tinggal makan. Ya kan dia nanya. Ah. Kenapa tradisi lebaran beli daging? Ya. Lah tahu, tanya aja sama tradisi. Kan nama kita Cablak sama si Denny. Iya. Kagak ada urusan. Emang kita saudara kita, itu tradisi. Tuh. Iya. Ya kan dia bener kan? Dia bilang bener dia nanya kenapa tiap lebaran tradisi membeli daging. Lah tahu. Iya. Ya kan tradisi udah punya duit. Minta sama kagak sama kita. Iya. Enggak gede antak banget hati-hati. Tapi ya kalau engkau mah ini daging nggak kerja. Itu gua bingung makanya. Hah? Lah bingung jangan bingungan menyemplung ke sumur. Gua makan daging giginya nggak ada. Ah? Kalau gigi kagak ada isep ya isep. Emut-emut. Ya kalau kong mah bagus kong makan daging, si Denny mah dia mah kaki meja dikecapin, dijilatin. Bojo. Iya, gua kagak ngomongnya juga sih, klep nih. Ah. Juga gua ngomong gini, gua bingung ngomong yang mana nih kamu gini ya. Ya makanya udah ngomong ribet banget kaki-kaki. Ngomong sama ke rumah ntar mengambil buntut. Buntut? Nah, iya. Bilang buntut ya, Den. Buntut apa, kek? Kagak enak tuh sama si Al Sobari. Sama si Anu tuh Cokai Coki. Ya kan? Dia lagi pantengin. Ada Ari Pitung Pitung Depok katanya hadir. Salam tuh buat Bang Udin Jampang. Bang Udin Jampang. lagi mantengin tuh. Yo di Jambang ini lagi ngusep di mana kubon. Buset. Ya udah, Ki, kirim salam buat siapa nih kira-kira? Nah, gini nih kali ya, gini tuh. Nah, gitu. Tapi Kirim salam buat siapa? Cimul tuh bersama Rosan Cimul. No, no Den. Cimul kurang anu dia kurang pulsa Cimul. Cimol. Iya kurang pulsa buru-buru banget turun ya dia. gitu aja, Ben. Kagak bisa aja. Buat keluarga besar RDB Radio di Jalan Bambu Grogol. Ah, Ya, terus. terus. Ah, sama Bunda Salbiah pada monitor. Nih, atuh soalnya lagi ribet banget ini. Ah, nyari apa lagi nih? Tuh, nanti segala apa bahaya dibawa. Gue juga jadi bingung Den, gue niat ini Den, niat. Bang Dede, Ah, ini kita jadi bingung ya, ini di bawah layarnya. tuh liatin aja tuh. Ngomongnya, Modal baru lagi tuh. dia jadi bebenah baik, apa Bang Dede Diono? Itu dia. Tuh. Jadi bebenah baik. Apalagi tambahin lagi. Waduh, belak, udah buka belak. Itu dia. Aduh. Ada. Tuh, jatuh itu mah jatuh. Ah, Buat. Siapa lagi? Gue. Kata surat lagi monitor. Ah, Nah, terus oh, buat kabayan Iteng di Serua lagi monitor juga. Serua. Akhir. Ah, kabayan Iteng lagi monitor dia. Udah. Udah itu. ya, terus. Terus Tuh. Nah, itu mendingan tuh. apa baik buset dah. Tambahin apa lagi nih atuh? Semuanya aja segala meja deh, meja. Terus apa lagi? Ya, liatin aja terus dia ribet sendiri. Ini jangan-jangan layar di box itu Den. Padahal bukan matahari, ini kameranya yang kotor ini. Bukan kamera yang kotor ya. Emang begini, Bu. emang kadang-kadang kalau belakang ada sinarnya mukanya nggak kelihatan. Bukan kameranya yang kotor, mukanya yang kotor. Den, emang muka lu mah ganteng Den, kelihatan. Apanya? Cablak dong berarti ya? Ya, kalau ngidul mulu kayak kotor nih ya. Iya. Udah. Terus apa lagi, Bang? Ah, buat bunda saya nih, Ah, lagi pada monitor. ya. Udah tuh, Buat udah mendingan. Jaber lagi monitor juga Bang Jaber tuh. Bang Jaber. Nah, ini nah. Banyak banget sih, pada nyampe kemari, pada nyampe ke handphone. Ya udah, makasih ya, Ki. Lah. Ut. Nah, udah kalau mau kemana telepon dulu, takut nggak ada. Oke, siap pasti. Pastinya. Oke, siap. Makasih ya, Abangku. Mau di band radio ya. Selamat Ya. Hari Idul Fitri. Ah, lagi Bang Faizin, selamat lebaran. Ya. Ah, Ah, Denny. ya. Yuk. Ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih. Ada Bang Ari Pitung Depok hadir. Ari Pitung buat FBR Gardu Betawi Sengke Gardu 217 Jakarta Selatan. Bang Cablak, itu kok coba kameranya yang kotor, bukan kamera yang kotor. Iya. Muka kita yang Muka kotor. kita ini. Waduh. Baca dong. Lambang Sulaiman. Makasih ya. Itu Halo kan. Sobari, ribet Ya. amat tuh Bang Cablak. Muhidi Wijaya, Muhidi lagunya Mbak. Medet. Medet banget lagunya. Itu Bang Cablak. Teh Ari Pitung, laki-laki cicilan baik. Medet gimana sih? Ya udah harus menggah. Oh. Itu aki-aki cicilan baik. Aki-aki yang mana nih? Lu, ini bukan ada kita, lu. Oh. Lu kan gua, lu kan ada aja lu. Coba Bang bersihin dulu. Udah dibersihin, Bang. Saya udah bersihin tadi, pakai sabun, pakai ringso, pakai ini nyebutin produksi kagak boleh ya. Nggak boleh. Tadi udah saya bersihin, Bang. Pakai tit, pakai tit yang busahnya banyak. Ah, Ya. Bang, ini Bang Lambang Sulaiman sebenarnya bukan masalah dibersihin atau tidak. Emang iya, handphonenya udah jelek. Kalau Bang Sulaiman punya duit mah ya boleh lah beliin kita. Boleh. Ya boleh. Oke, kocak komentar. Cablak. Masih di acara kocak, kita buka lagi. Yuk, sekarang kocak, komentar, cablak. Oke. Salam kenal Bang dari Empo Idris di Pari Pamulang. Ah, nggak nanya ya. Assalamualaikum Bang Jamal. Bang Jamal, siapa itu? Ane Jamal Merica mau mantun Bang. Abang golek lewat Empo Atun. Ada orang jelek lagi mantun. Kagak nyambung. Nggak nyambung dia. Nah, kita salam buat Poleli yang lagi Poleli. nguprek di dapur. Wah, nguprek di dapur. Bikin dia. Berarti lagi nguprek dapur, berarti lagi puyeng palanya. Puyeng. Iya, mau masak apa yang dimasak. Iya. Terus ada lagi nggak? Bang, kocak. Kocak. Lu ini aja, gue di sini aja. Lu di sini. Iya, di sini. Kocak. Ah. Kenapa Bang kalau sewa ditarik bakal jatuh? Apaan? Kenapa? Apaan? Sewa ditarik. Ah, Kenapa sewa ditarik bakal jatuh? Sewa itu apa itu? Sewa itu gini, kayak misalnya gini, lu punya jadi supir angkot, ada orang, "Bang, minggir, minggir, minggir," gitu kan. Oh, iya. "Oh, ada sewa, no, ada sewa," gitu kan. Sebenarnya sewa tuh kalau ditarik kagak jatuh. Terus nggak jatuh? Ya kagak jatuh kalau sewa mah. Terus diapain? Yang jatuh tuh bukan sewa. Siapanya? Lu yang jatuh, gue kesel. Buset. Jangan main dah. Bang Murtado lagi, Bang, kocak komentar. Cablak. Bang, kenapa tiang listrik di pinggir jalan banyak yang kawin sampai beranak? Hah? Beranak pinak. Ayo mau lihat tiang listrik itu ada di situ terus setahun kemudian udah 3 atau 4. Apa setahun kemudian? Oh, maksudnya tiang listriknya ada tiang listrik nih. Nah, Ada tiang listrik satu. Ya ya. kan, atau tiang listrik udah banyak. Kenapa, Bang? Kenapa tiang listrik di pinggir jalan banyak yang kawin? Ya langsung aja dia pada punya anak. Ini pertanyaannya apa sih? Kagak jelas banget. Saya gue bingung ini, Bang Murtado. Kadang-kadang gue suka bingung. Oke, kita lihat lagi. Ini apa? Terima kasih, Nike. Hai, Tokai. Saya nanya kenapa dodol kudu diaduk-aduk banyak orang? Ya. Emang Kenapa dodol kudu diaduk banyak orang? Bagus. Daripada banyak dodol yang ngaduk orang, Gitu? Ya, itu dia. Ribet lagi jadi. Ribet lagi. Mendingan dodol kudu diaduk-aduk, Iya. ya kan? Ah, Yang ngaduk pakai banyak orang. Iya. Daripada orang pakai diaduk-aduk sama dodol, itu yang puyeng. Itu Lah yang orang ribet. diaduk-aduk sama dodol, Ya, coba gimana? pada lengket. Kocak dari Yasin Al Yasin, Bang. Kenapa ketupat dibuat dari daun kelapa? Kenapa ketupat dibuat dari daun? Daun kelapa. Daun kelapa. Kalau daun pisang emangnya bugis. Ini dah. Ah, selain daun pisang ada apa tuh, daun kelapa beda? Nggak ada. Nggak ada, nggak Nggak ada. ada daun mangga gitu. Ada pakai daun anu, pakai daun badur mau lu. Badur. Iya, muka lu pada demek ini. Anto Sudiarto, kocak, Bang, mau nanya kenapa tukang permak selalu ada tulisan permak jin? Ya, kenapa tukang permak karena kenapa tukang permak harus Hah? ada bacaan permak jin? Jin. Ya, kenapa? Karena untuk menghindari hal-hal yang maksiat. Oh, gitu. Coba, setiap bulan puasa jin itu takut pada tukang Permak. permak. Karena setiap pinggir jalan ada bacaan permak jin. Jadi setiap yang namanya tukang permak tidak akan diganggu sama Sama jin. jin. Karena kalau diganggu sama jin pasti Hah? di permak. Bang, gitu. Kesian amat tuh jinnya. Boro-boro ngasih duit buat beli HP, Bang, cablak aku juga nggak bisa beli baju baru sampai nggak bisa mudik. Ya, sedih amat Sedih ya. amat ya. Nggak punya beli baju baru. Iya, yaudah sekarang kalau begini dah. Bang Lambang Sulaiman kalau emang nggak punya baju baru, kita ke pasar Ciputat yuk. Ya. Ya kita beli wantek, baju lama kita wantek biar Itu jadi baru. aja dah. Lili Solihin, Bang, mau tanya nih kenapa setiap lebaran orang banyak yang minta THR? Nah, kalau misalnya orang pada minta THR sama Lili Solihin, berarti Anda itu adalah seorang pengusaha. Ya. Membuktikan kalau kita seorang pengusaha. Ya kan kalau kita punya handphone, ya kan ditulis Bang Cablak minta THR dong, minta THR. THR. Berarti kita secara tidak langsung kita adalah seorang pengusaha. Ya, saya Ya. minta dah. Iya, THR. banyak anak buah pada minta THR. Berarti kita berarti pengusaha dong. Pengusaha. Bos kita, oke? Bos. Kocak, komentar salah cablak. Jerry Apa di dalam mobil aneh, Bang, mau nanya tapi HP aneh lobet. Tuh, Kenapa tapi kocak. Cublok, Nanya apa dia? Cablak, Jerry nih di dalam mobil. Aneh Ah. mau tanya nih, Bang, tapi HP aneh lobet. Tut. Terus bagaimana? Ya jelas lobet. Orang si Jerry di dalam mobil. Hah? Lah iya, dia dalam mobil. Jangan-jangan lapor polisi, lapor polisi. Dia nggak bisa keluar ini. Bujung buset. Si Jerry. Ada lagi? Belum. Belum. Udah lama saya Best Radio lagi acara apa ini ya? Lagi acara orang gila ini Best Radio. Orang gila lu ini. Iya. Gila. Pantun 11.11 Best Radio. Kita buka lagi teman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Ya. Ya, volume radio ini kecilin dikit. Iya, jangan lupa kita lagi live streaming di channel YouTube Cablak Wadidaw dengan siapa di sini? Asep ini ya? Asep Galon. Selamat dari Bappenas, Bang. Oh, selamat di Bappenas. Iya. Sehat ya? Sehat. Sehat. Bang, ada pantun nih. Siapa gimana pantunnya? Jalan ke pasar. Beli sawi, beli nge, Hah? sama pedagang. Heeh. Bakso aye bangga. Hah? Sama orang Betawi. Dari dulu selalu bersatu. Oke. Cakep. Cakep. Ini puisi. Balas dong, Bang, pantunnya. Hah? Pantunnya balas dong. Jalan-jalan ke kota Ciawi. Ya. Dari Ciawi banyak orang beli pepaya. Ah. Kita bangga sama orang Betawi karena orang Betawi cinta sama namanya budaya. Nah, itu dia. Ada lagi. Eh, Jalan-jalan ke rumah Atun. eh, Bawa kemari seekor angsa. Ah. Mari kita berbalas pantun, eh. melestarikan budaya bangsa. Angin. Bang, Oi, minta lagu dong. Apa lagunya? Senyum Membawa Luka. Ah, Senyum Membawa Luka. Besok mau Lebaran. Iya, berarti kan dia lagi membawa luka karena nggak bisa pulang kampung. Oh iya, benar. Iya kan mudik dilarang, Bang. Disuruh putar balik kan. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terus? Bang Muhammad, Bang, saya dari Cinangka. Nama saya Madun. Madun. Saya boleh kenal, boleh nanya nggak? Boleh dong. Weh, ada Albar Rabla. Albar Rabla ini adalah senior. Senior. Dia adalah seorang penulis juga, terus seorang fotografer juga, main sinetron juga. Ah. Orang-orang hebat di balik belakang layar sinetron. Woi, asik besok Lebaran THR mana THR? THR lagi nggak ada di sini. Nggak ada. Ya, karena ini ada Cablak ame Denny. Denny. Kocak, komentar, Cablak. Cablak. Jadi THR tidak ada di sini, Bang Albar, adanya mungkin di rumahnya. Iya. Ntar kalau saya ketemu sama Bang THR, Hah? saya kasih tahu. Iya. Kalau Bang Albar nanyain. Ya kan dia nanya tuh, besok Lebaran THR mana? Iya. THR nggak main ke sini. Ntar kalau saya ketemu sama si THR, saya kasih Iya. tahu. Tahu dah tuh. Ya, kalau Bang Albar nanyain, Nanyain. agak enak kan gitu ya. Itu kan amanah. Amanah. Boleh kita sampein. Bang, saya dari Cinangka. Ah, ya Madun mau nanya kenalan boleh kagak? Saya mau Kenalan nanya, ya, mau boleh. Boleh kenalan. Apalagi saling baduit. Boleh itu. Ada Yusuf. Yusuf. Yusuf Maulana, apa kabar? Sehat ya? Ah, Yusuf Maulana. Oke, terima kasih semuanya yang udah ikut acara Kocak Komentar Cablak. Cukup sampai di sini. Sampai sini. Sekali lagi, Ane Cablak. Dan saya Denny. Denny, mohon maaf lahir dan batin Ya. apabila ada salah-salah kata Ya, ya. itu dia. Ya, di acara Kocak. Bang Pitung nama bini Siti Aisyah. Cakep. Gurunya Babi Haji Naipin. Iya. Mohon maaf Cablak sama Denny Denny. ada salah berkata. Ya. Tolong maafin lahir dan Dan batin. batin. Ya, buat Bang Albar Rabla, ada Sandi Fadila, Ya. mudah-mudahan sehat, ada Isi Amin. Maulana, Amin. mudah-mudahan berkah semuanya ya. Amin. Pokoknya kita semuanya pada begitu. Aduh, pala gua gatel banget ini. Pala gua gatel. Kita yang namanya orang kan kudu banyak-banyak beribadah. Betul? Betul. Kalau Anda nggak tahu, begitulah ceritanya. Ya. Kalau emang belum tahu, Sandi Fadila biar sehat, Bang. Sehat banget, Amin. Sandi Fadila. Sandi juga biar sehat, teman-teman juga biar pada sehat. Begitu kan, Denny? Iya. Aduh, saya puyeng banget saya kali gini dia pala gua, Den. Ya udah puyeng. Puyeng banget. Nyetel lagu aja. Oke ya. Ya. Sehat terus buat Bang Cablak, makasih buat Albar. Ya, sehat Bang Albar ya. Bang Denny salam kenal katanya. Ya, salam kenal Makasih. juga. Bang Albar ini Bang Denny adalah tim kreatornya Cablak dan bagian IT Cablak. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.